Paskellä. En beklenän, en paalı hem ayozlu yortuların birisi. Pravoslav hristiannar bu günä açık üreklän hazırlanêrlar. Başlêêr bu hazırlanmaklar bir-iki afta ileri. İnsannar temizleerlär evlerini hem evlerin dolayannarını tertipleerlär. Ama en büük eri kaplêêr paska yapması hem yımırtaların boyaması. Pravoslav hristiannarda boyalı yımırta hem paska diveç yaşamanın baş simvolları. Kabaracek mı hamur? Özlenecek mi o? Nasıl pişeceklär paskalar? Bu düşünmeklärlän Pelageya Nikolaevna amuru üüreder. O kızlıından beeri paska yapêr. Ama her yıl dalgalanêr, çünkü ürää ölä. Herzamankısı gibi kaba, kokulu, datlı paskaları olsun isteer. Pelageya Nikolaevna Dülger kazayaklı. Burada bütün yaşamasını yaşêêr. Çok yıl uşak başçasında işledi, sevgisini uşaklara baaşladı, onnarı terbiyetti. Eşinnän birliktä dört ool büüttülär. Şindi hepsi artık evli, kendi uşaklarını büüderlär. Pelageya Nikolaevna anasından kalma bilgileri gelinnerinä, unukalarına verer. İsteer, ki Paskellä adetleri korunsun. Ona deyni bu pek önemli. Yaalamaa lääzım islää, saygılı seyircilär, ani yapışmasınnar paskacıklar. Dibini dä islää yaalêêrız. Kenarlarını da islää yaalêêrız. Hamurcu. Şindi çekedecez koymaa paskaları. Bän biraz hamurcu yumruklayım. Olsun bir türlü. Açan yapışêr elinä, o naşsaydı koymamış, gelmemiş islää amuruna. A bu amurcuk pek kolay yuuruldu, pek. Ölä yuuruldu kolay ki, şindiki yuurêr, hiç elinä dä yapışmêêr. Amurcuk islää özlü, özlenmiş islää. İlk kerä bän yaptım paska. Bän açan anamda yaptık biz çok paska. Ama açan bän evlendim, kaynana astaydı, bän dä orada küçük gelindim. Şindi kaynana deer: gelin, yapacenız mı paska? Deerim, yapacez. Yapêrız paska, dedi, a kolaç kim yazacek? Deerim, bän yazacam, bän kolaç ta bilerim yazmaa. Bän 15 yaşımdan beeri kolaç yazêrım. Bobam astaydı, anam da onunnan bolniţadaydı. Yazdık. Da bän yazdım orada kolaç. Da kaynana söleer: oy, ne kıvrak kolaççıklar, te bän onu bölä amurcuu yapêrım. Bakêrım formacaa görä. Te bu amurcuk, te bu formacaa taman islää. Te koyduk, o kabaracek da dolacek. Şindi koyêrız onu da, sora bän onnarı erleştirecäm sobanın. Gözäl oldu kolaçlarımız deersiniz. Aha, oldu gözäl kolaçlarımız da kaynana. Gelin, ne küçüksün dä bilersin yazmaa kolaç. Zor üürettik hepsini. 15 yaşında bobasız kaldık. Da sesledik mamuları. Te bölä bän onnarı yapêrım. Amurcuk pek gözäl, özlü. Amurcuk. Te bu kraskacaa da buncayızı koyêrım. Te bölä. Amurcuklan, amuru almaa deyni, folaylêêrım ellerimi, ani kolay olsun elimizä. Bakêrım, angı formaa koyêrım, ona görä amurcuk alêrım. Eer büüksä, keserim bir parçacıını. Olsun gözäl, doorêrım onnarı. Ya, Alöna bana yardım eder. Bän dä koyêrım. Buncayızı da koyduk. Kapçıyıza görä. Paska amurundan Pelageya Nikolaevna mutlaka kolaç ta örer. Anasının lafını yapêr. Kresniţaya Paskellä yortusunda kolaçlan gidiler. Biz şindi bän yaptım bölä amurcuk, hazırladım ruleda. Da şindi bän onu yazacam. Ruletlä yazêrım. Oklavaylan yazacam onu bölä. Çevirdim. Yazêrım, onu yazêrım, neysä, formaçka gibi. Bölä uzuncuk. Ve koyacam bal. Şindi oklavaylan bitti iş. Şindi birazcık elden. İncecik mi lääzım olsun? İncecik. Diil pek incä, diil dä pek kalın. O sora kabaracek. Bän onu şindi katlayacam. Всё. Şindi koyêrım bal. Bu bal. Bal koydum. Erik balı hem dä klubnika balı karıştırdım, olêr taa привкусу. Cevizi dä var içindä. Cevizi dä var, kırdım ceviz dä. Bal diil, cem, ama kusoçeklan taa приятно. Parçacık lääzım olsun içindä. Parçacık olsun. Bölä yaalayım, onu şindi katlayacam. Şölecik yaalayım elimi, kolay olsun almaa. Bu balı engel etmeer mi kabarmaa sora hamurcaa? Oyaca biraz kabarêr, ama olêr tatlı, engel etmeer. Taa oyaca, çem обычно. Taa oyaca, ama kabarêr genä pek gözäl. Te bunnar uje kabarêrlar bir, meselä. Şindi tölä te toplêêrız onu. İlerdän bän tutêrım aklımda, babu koyardı paska kokusu. Koydum paska kokusu, cevizçik koydum. Muskat, muskat cevizçii, ölä? Muskatnıy oreh koydum onnara. Koydum, neysä, paska var orada ölä, naşo, koriţa koydum. Kokucuk. Alöna, ver bana. Te şindi onu tölä koyêrım, dizeyim, beş parçacık sıyacek. Brakêrız islää er bolca, ani kabarsın. Kabarsınnar. Hepsinä ercääz brakacez kabarmaa deyni. Fırın yanarkana Pelageya Nikolaevna tepsileri paskalarlan hazırlêêr, vatraya yaklaştırêr. A sobayı kantarlêêrsınız, ne soy atmaa deyni, elinizlän mi ölçersiniz? Elimlän. Elimlän ölçerim, atêrım, koyêrım elimi taa uzaa, da açan elim islää dayanêr, ozaman da atêrım paskaları. Ozaman paskalar gözäl pişer. Kaç saat pişecek paskalarımız? 1 saat paskalar pişer. Çok diil lääzım koymaa paskaları fırına, dursunnar, zerä ondan sora kuruyêrlar. Bölä suyunnan pişeceklär. 1 saat, ölä benim mamam sölärdi, bizi üüretti taa uşaklıımızdan. Biz dä üürendik, taa aydêrız mamamın zanaatını hem dä adedini. O ölä deer, Paskelledä, Paskellä aftası eviniz koksun paska, ev paskasına, lafka paskası. O başka. Uşaklarınız var, uşaklarınızı da üüredin. Gelinleriniz var, onnar da sizdän üürenecek, onnar da sizi annayacek. Üürenerlär mi uşaklar, gelinnär? Üürenerlär. Bän şükür bu Allaha söleerim, bendä var dört gelin, hepsi ekmek yapêr. Büük gelinim şindi paska çekettirdi büün. Sorêr bana, neresini bilmeer, nesoy fırını yakmaa. Bän gittim, birkaç kerä gösterdim. Şükür Allaha, üürendi. O da kär, nicä benim paskalarımı pişirer, o da ölä. Öbür gelinciklerim dä ikisi Rossiyada, onnar da yapêr, onnar drojdiylän yapêrlar. Ama biz burada pitacıklan yapêrız. Bizim drojdiylän bän yapmêêrım ekmek. Bizim anam yapardı, pitacık yapardı, bän dä yapêrım pitacık Paskellä için. Da sora yapêrım paska pitacıklan. Ekmek dä paska pitacıklan yapêrım. Biz atacez paskaları vatraya mı, erä mi, osa maşaya mı? Net, vatra. Vatra şindi kızgın, bän onu dün yaktım üç kerä, avşam yaktım. Şindi yakêrım paska deyni. O kızacek, 20 minut geçirecez, yayacam hepsicini çırpıları oraya. Korla kızsınnar, vatra kızacek. Sora lişniy varsa zeedä çırpı, bän onu çıkarêrım, biraz da brakêrım. Dozdola hercä koyêrım birazcık, neysä, kor. Sora koyêrım bir sıra paska, koyêrım birazcık kor, sıra vardı, sıra vardı. Sora da aazına koyêrım da. Bu fırın kaç paska alêr? Var, o alêr 10 da 15, tam, taa islää 10 paskacık, 11 paska bän onu atêrım. Bol-bol, neçin paskalar diil lääzım dayansınnar biri-birinä. Da kızsınnar, kızarsınnar herbir tarafçıktan islää. Varınca çok da atmaa, ama bän bölä atêrım, yavaş-yavaş atêrım ölä. Sora bu fırın şindi çıktı, sora enidän yakêrım fırını, uje taa az yakêrım. Şindi yakêrım üç demet, a sora yakacam iki. İki demetçik yakacam. Paskalar kabardı, Pelageya Nikolaevnanın ürää erinä geldi. Şindi dä sobanın kararını dooru belli etmää lääzım. Fırını beklärkän dä bizimnän biraz lafa durêr. Kaç minut şindi yanacek bu fırın? Nu, yarım saat lääzım yansın. Ani kızsın islää, yalınnan yaktırêrsınız? Yalınnan yakêrım. Da kızsın vatra, kızsın, kızsın demirlär yukarda. Da hem alsın yukardan, hem dä altından, yanından. Kızdırmasın pek islää, yok. Lääzım yansın islää. Şindi yakêrım. Ekmää yakêrsın bir kerä, iki demetçik, da attın ekmekleri, da всё, işin dä bitti. A paska da zangotçulu, çok zangotçulu iş bu. Onuştan şindi молодёжь da, ihtärlar da uje istämeerlär yapmaa. Kimsä dä poçti imeer paska, ama bän birkaç, var benim birkaç insanım, onnara canım acıyêr. Onnara da yapêrım, hem kendimä dä yapêrım. Çok biz ileri yapardık, çok, 30 fırınnadan yapardık. Şindi taa az. Büün olacek bendä где-то bir altı fırın. Altı fırın paska. Siz kaç gecä uyumadınız onnarı yapınca? Bän dün sabaa sabaalän kalktım, yumuşattım pitaçıkları, da hazırladım yımırtaları, kırdım, sirop yaptım sütlän, hepsicin amurları hazırladım, çekettirdim da gittim işä. Amurları kapadım da gittim işä, geldim. Burada bir komşu yıkamaa попросить ettim baksın. İnsan geldi, baktı. Da bän avşam geldiynän geldim da yourdum. Bu gecä 12, 1-ä gidärdi yattım, saat 5-ti. Boji kaldırêr, bän deerim adama, 5-tä lääzım kalkayım. 5 minut 5-ti, bän uje uyandım. Açan geldim, amurcuklar kabarmış, ikisi lääzım koymaa, biri dä kabarmıştı yourmaa deyni. Bunnarı koydum, birini yourdum, ekmek amur çekettirdim. Şindi bu paskellä hamuru kaç gün sizdä sürter? Dün başladınız, kaç gün sürtecek? Büün bän, saalık olursa, saat 12-yädän başaracam. Saat 12-yädän gecä, saygılı seyircilär, Pena bulü kotlon başında, ateş başında, hamur içindä savaşêr başarmaa paskellä paskalarını. Ne mutlu canınıza, isteerim sölemää, Pena bulü. Saa olasınız. Ölä bän lübitelim, pek lübitelim, pek. Bän gittim Germaniyaya, orada da yaptım rulet tä, kurik tä. Evdä dä ne zaman aklıma buyurêr, yapêrım. Pelageya Nikolaevnanın paskaları halizdän bütün Kazayak küüyündä anılêr. Birkaç yıl artık ona sımarlêêrlar yapsın paska o insannar, kimin yok kolayı ya da yok saalıı paska pişirmää. Birkaç yıl o kızkardaşınnan Tatyana Nikolaevnaylan bu iştä ortak oldu. Bu yıl da Pelageya Nikolaevna kıyamadı tanıdıklarını. Genä diil sade kendi aylesinä deyni, ama onnara deyni dä paska yapêr. Bu üzerä dä çok hamur yourêr, beş-altı keret fırını yakıp onnarı pişirer. Pena bulü, ama siz düşünersiniz, canınızdan geçirersiniz, hamur nesoy gidecek, nesoy ilerleyecek, zerä olêr kimärsi hamur kalêr geeri dä. Korkulu, korkulu. Ama şükür, yoktur kaldı hamurum geeri. Fırında olêr her türlü, olêr kimkän tölä nicä almamış fırın. Bän srazu burada yakêrım birazçık korcaz. Fırın kapalı. Kızêr demir, kapak kızêr. Sora açan biter yakmaa, onu açêrım, yavaşça koyêrım da sora genä pişerlär. Her türlü olêr, yaşarkan annelerdä dä ölä olardı. Olmuş kararmış, olmuş bezli kalmış, olmuş gözäl pişmiş, ama şükür Božya, bıldır hepsi, açan götürdüm lafka, te kim sımarladı. Hepsi dedi, nesoy fırın sendä безразмерный, hepsi biricii dä şaşmadı, hepsi gözäl ölä pişti. Birebir oldular. Birebir oldular hepsi ölä. Bilmeerim, bu yıl nesoy olacek. Božyinin yardımınnan. Božya yardım edecek dä olacek beki. Buncak işin arasında Pelageya Nikolaevna borç kurmaa hem pitacık yapmaa vakıt bulêr. Bu işleri yaparkana anasının laflarını hiç unutmêêr. Şindi kim borç kurêr? Ama bän kurêrım. Bizim evdä mam hep ölä sölärdi: İspasta kurêrsınız borç. İspasta da olêr borç kurmaa, sora bir taa Troiţadan olêr borç kurmaa. Bu neylän baalı? Neçin? Neylän baalı? Rusallär girerlär, da borç kurduuna rusallär yıkanarmışlar borcunda. Hem bu, işte, akta şindi dä olêr pek işi borçtu, bütün Bütün yıl da eşeä borcum. Bän her yılın kurêrım borç. Şindi Ak perşembedä, iki gündän sora siz lääzım kurasınız borç. Bän kurêrım, burası sıcak. Bän çıkaracam paskalı, hepsini formacıklarını erleştirecäm erinä. Kurêrım borç, soba sıcak. Kurêrım bir bak borç. Doldurêrım onnarı fufuruklara da vererim kaukularıma. Her yılın kurêrım. Neylän kurêrsınız? Kapşoyun, nestä, kepek, maya. Koyêrım birazcık, bir parçacık limon koyêrım, tek kokulu asılı, toplêêrım, koparêrım tomcuyuzı onnarlan. Hem dä nestä. Kokucuk koyêrsın suva, da kurêrım borça. Tuz koyêrsınız mı? Koyêrım, tuz da koyêrım, koyêrım tuz şartı, iki dä pitacık yımışadêrım. İslää eşisin. Eşisin islää. Borca deyni krema. Saygılı seyircilär, kazayakta kopar, ama Komrat dialektinä görä bunnar marar tomu hem marar sapı. Kazayak küüyü kopar kullanêr. Kopar kullanêr. Kurutmuş Pena bulü onnarı, gözelcä koymuş korusunnar. Saygılı seyircilär, Pena bulü gitti hamuru bakmaa. Bän dä burada sobayı karıştırêrım. İsteerim sölemää, ani bakmayarak ona, ani dışarda yaayêr yaamur hem kär islää yaayêr büün Kazayak küüyündä. Paskalar giderlär ileri. Gagauzlar lääzım Paskellää hazırlansınnar, ani sofra olsun donaklı hem gözäl bu gözäl ayozlu yortuya karşı. Saygılı seyircilär, sobayı kapadı Pena bulü. Şindi 20 minut korları yayıp da onnar lääzım islää kızdırsınnar vatrayı. Vatra kızarkana 20 minudumuz var. Biz yımırtalêêrız paskaların üstlerini. Yımırtanın sarısından mı yımırtalêêrız? Yımırtanın sarısından yımırtalêêrız, ani paskalar gözäl, pembä olsunnar. Yavaş yaalêêrım onnarı. Ani çökmesin diye, hamur kabardı pek. Onnar konulêr küçücük. Da kabarêr aşırı. Bir kendisi çetkacık battı. Всё, çöktü paskacık. Çökmesin deyni lääzım ne kadar yavaşçık. Yavaşçık. Elin deer-deemäz. Çetkacık deersin sade, a elin yukarda. Ani çökmesinnär dä olsun kaba içleri. Kaba içleri. Puf gibi olacek bizim paskalarımız büün. Nicä boş sölecek. Dışından kabardı, hamurlar hızlı, islää gitti. Çıkaralım da dadını deneyecez. Gideriz atmaa paskacıkları, baktım fırını. Bojun yardımınnan Boj pişirecek onnarı. Süreriz yavaşçık. Çalkalanmasınnar da çökmesin paskacıklar. Şu söyle. Dayanın pek onnarı. Üç formacık şindi kastrüläylan mı? Aha, şindi kastrüläylan. Şindi bunu da atacam da kastrüläylan. Fırına gider hamurlar. Şindi biraz titireyecez. Allahın yardımınnan islää olaceklar. Öz yardım edecek. Allah düşüner hepsini. Birazcık kor borcuzuna. Alsın üzeri. Kapayacam da koyacam kor. Ani kapak islää kapansın deyni. Kapak kıssın. Da pişsinnär. Bojucuum gözäl pişirersin, canın acısın hepsicinä, Boj. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да будет воля Твоя, будто царство Твое, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, наш, якоже мы оставляем должникам нашим, и не введи нас в искушение. Kaç minut geçti? Bak. 6. 6 minut geçti. 6, te 6 minutta benim paskalarım bölä oldu. Aha. Bojun yardımınnan olaceklar gözäl. Aha, bu şindi belli eder. Belli etti, всё, belli etti. Всё, kızardılar. Kızardılar. Te bölä pişeceklär onnar. Geçti 1 saat, geldi vakıt paskaları fırından çıkarmaa. Şindi açacez fırını da çıkaracez paskaları. Alöna bana yardım eder. Şindi bakalım, nesoy oldular. Şindi bakacez, ne oldu bu paskalarlan. Te, ilk forma çıktı. Bu ani bitkidä koyduydık, onun üstü diil yaalı. O yaalı diil üstü. Onu biz şindi yapacez gözäl. Pişirmiş Allah paskacıklarımız gözäl. Sanêrım, ani içleri dä bölä gözäl. Paskalar taa sıcakkana Pelageya Nikolaevna onnarı gözelleder. GRT-nın jurnalisti Alöna Terzi, bulunarak musaafirliktä Kazayak küüyündä Pelageya Nikolaevnada, paska yapmasının herbir etapına büük havezlän hem meraklan katıldı. Saygılı seyircilär, paskaları fırından çıkardık. Şindi boyêrız yımırta. Pena bulü, buyur. Şindi boyayacez yımırtaları da paskellä hazırız. Paskalar fırından çıktı. Kırmızı boyêrız, hä? Kırmızı. Kırmızı boyêrız yımırtaları. Pena bulü, paskalar hazır, yımırtalar boyalı. Şindi kaldı beklemää paskelleyi. Ne kadar önemli sizin aylenizä deyni bu yortu? Paskellä sofrasına kim geler? Geler oollarım. Açan burada, büük oolum burada, küçük oolum da gelini geler, kumisalar geler. Kim teklif ederiz, kızkardaşlarımı. Suatiyi teklif ederiz, gelinin mamusunu. Da olêr bir büük gulänka, olêr çok kişi dä. Bän sınaşıkım kalabalıkta, kalabalıkta da büüdüm, kalabalığa evlendim. Burada da semyam kalabalık. İki kişilän diil interesno. Burada toplanêr bir 10 kişi, 15. Da atmeçat ederiz paskelleyi. Sora uşaklar gider krestasına, bän dä giderim krestama. Cumaertesinä lääzım gitmää kliseyä, paska okutmaa, cumaertesi avşamsına. Cumaya lääzım genä gitmää kliseyä, plaşçeniţanın altından geçmää, kliseyä döneceklär. Siirek-siirek giderim. Da pazara uje saalıklan bekleyecez paskelleyi. İliştirmää, ileri mamla biz hepsimiz yollardı iliştirmää. Yarımşar dilim paska, yımırta, komuşulara hepsinä iliştirärdik, komuşular da verärdi hepsi paskalarını. Da bakardık, kimin gözäl paskası. İleri yapardık paska, paskelleyi, ölen paskelleyi içi dä, sora da ispasa brakardık. Şindi uje insan hepsi üürendi, te şindi yaptın, ölen paskellesinä bir küçük hamurcuk yapêrsın, sora ispasa genä yapêrsın. Taazä-taazä, ileri mamla ölä yapar, mam da üüredärdi. Yapın, kızım, ayırın paskelleyi, bir paska ölülerä deyni, ölen paskellesinä, bir dä ispasa deyni. Ne isteersiniz dilemää Gagauziyanın hepsi yaşayannarına, bütün dünnenin yaşayannarına bu gözäl yortuya karşı? Dua ederim, olsun hepsi islää, mir olsun, cengi durgutsunnar, uşaklarımızın saalıkları olsun. Pena bulü, ne kadar önemli, ani büünkü gençlär korusunnar hem ilerletsinnär bu adetleri. Adeti paska yapmaa, adeti yımırta boyamaa, adeti kumitsayı karşılamaa paskelledä. Ölä. Bän, nicä çıktık evimizä, biz gençtik, biz совсем edindik kumi. Ölä şakadan edindik o kumileri, ama şükür Božya, kumilerim dä pek islää. Bän sey çaarmadım kumilerimi, ne zaman bän yoktum evdä, hem ne zaman yaslandım. Ama açan taazä yastı. Ama açan bir-iki ay bän tutmadım genä yas. Mam deerdi, paskelledä yas diil lääzım tutmaa, yas yasık olêr. Bän hep kumilerimi çaardım. Kumitsanın da annesi açan geçildi, 3 ayıymış da, deerim, kumitsa, biz oynamayacez, biz gözäl buluşacez, konuşacez, lafedecez. İleriyä kim biler, kim etişecek. Beki etişecez, beki etişmeyecez, ama şükür Božya, te etiştik. Bän dua ederim kumitsalarıma da, uşaklarıma da. Bän kumilerimi çaarmadan Eni yılda hem paskelledä, bendä o ne Eni yıl, ne paskellä. Pena bulü, burada istemişim naylım, ani şükür Allaha, ani bu paskelleyä dä etiştik. Saa-selem karşılêêrız, sofralarımız dolu. Alöna, bän bıldır yaptım paska. Da söleyim, a yapayım paska bu yılda, kim biler, ileriyä etişecäm. Şükür Božya, Božyanın saalıınnan genä etiştim. Saa olun, ani açtınız kapunuzu, utanmadınız, sakınmadınız. Da bütün Gagauziya, bütün Moldova devleti görecek, nesoy Kazayak küüyündä hazırlanêrlar bu gözäl yortuya. Saa olasın. Nicä var, ölä dä kablettim, ne yapayım? Kabletmedän, nesoy gücenecek Allah da. Deyecek, bu insannar isteerlär işlemää ötää dooru. A sora nesoy bizim uşaklar Göreceklär eski adetleri. Onnar bilmeyeceklär. Te onnar gördülär, nicä fırını yakêrız. Bän söledim, onnar deyeceklär, tölä denesin gelin dä. Da öteyä dooru uşaklar da avezleneceklär. Pelageya Nikolaevna kendisini kısmetli sayêr. Seviner hem şükürlü hepsinä, neyi var. Eşi, oolları, gelinneri, unukacıkları, üç kızkardaşı aylelerinnän onun canını açêrlar. Kim burada yanında, kim yırakta, ama genä dä sık-sık internetin yardımınnan sansın halizdän buluşup lafederlär. Hep bölä gülär üzlän Pelageya Nikolaevna soy-sensellerinnän birliktä Paskellä yortusunu da karşılayacek. Şükür ederiz Pelageya Nikolaevnayı, ani kabletti bizi da bizim dä var kolayımız GRT kanalın hepsi siiredicilerinä büünkü gündä göstermää, ne türlü Paska yapmasının adetleri büündän-büün korunêr hem bakılêr. Bu adetlär, bu becermeklär diveç lääzım geçsinnär anadan kıza, kayınnadan da gelinä. Ko adetlerimiz yaşasın, ko yortularımız olsun dolu sevinmeliklän hem kısmetlän. Paskellä yortumuz kutluca olsun.